ริกิริยานะมาสักกาทวายบังคมในขญมพระกรุณาโจลเมียนดอลพระดำเมียนพระเพียเจียพระอรหันต์ดอกประสาตรงตราดังในเนยยะทอแต่งปวงได้ประไปจำปัวพระองค์ อาจารย์นาประดาเอือพระองค์ลายสมนมัสการถวายบังคมจุมปัวคนกายต่างใบเมียนพระปวดพระทอประสองดาวสิกได้กรุมเจริญทลาปงปัวยำประกาศนาสมนมัสการจุมปัวพระคุณมิจฉากรุปปองเมียนพระครูจาริกาวัดไอสานเมียนเจยได้ เป็นนิกรปงทัตในประเทศอินเดียนั่งประคุณจากกรุปองในบานสดับนั่งตัวสนาเป็นนิพองได้ชมรานโปจมปัวเหยียดโยมเจ็บปวดบอดสัตว์ต้องอ้อได้บานอัญเชิญหมอกสมาเตียนสัลถวายบังคมพระนมัสการรวยบานเชิญหมอกสดับทอดเทศนาในขนมเรตรัยนี้ เจริตรัยทั้งในประหะดับปรามกาลไข่ผลกุลชนำโรกานปัสสะปุตตะกระไรปีปอนปรามร้อยหกสมมวยเตือนทั้งในตีมวยไข่มิเนียชนำปีปอนดับบุ๋มใบเรตรัยยุบนี่คือดำใบบานเจียจุมในระบบเปาสด ได้ปวดบอดสัตว์ต้องอ้อบานสมาเตียนอุปปาวสัตสัลรวยหายนังสัลได้บานสมาเตียนให้ดำใบบ่มปอนสัลนั่งเอาเมียนจุ่มในระบบสัลให้ตีมวยนี่พองได้กาลปีชนำปีปอนดับผมมวยตีมวยมีเนียนนี่อาตมาเพียบเวะ จะแก่เนี่ยโยมเราดองไงเนี่ยกรมรบคู่ปีชนำกุดมองเวชจะแก่นั่งโยมก็เนื้อเป็ดพญาไทยมวยศกไทยมองดอกโจเวดอกยุ่งแล้วมองเปิลเจียงเปิลกะละไอ้ดอกเปิลให้เก็บปองอัดบายตั้งปีปรกเต้าโลดอกมองดอกก็ เฮวโนเฮวเราแวะหายบานชันวันแต่ชันอดกาโดยสายยืนเงือบรวยแล้วตีมวยมีเนี้ยปีปอนดอกผมใบกุยบานเตสนาบานในประเทศออสเตรเลียนี่แต่มาดองเปล่าลอยยังไงเมียนโยมนายจองชื่ออยู่แกแวะได้ สบายนะเออสบายมามกคือโดยสารนักเคยกันเนาะตามเนี่ยเองแต่ดอลเปิลดังครวนปีสลบเบียหายสลับแต่เมียนตาม Facebook ตามไอจราอ่อนหยิบโยมควอลควายกาลตะบงโดยเมียนอารมณ์ตะกันได้กันได้จะมวยโลก ดาเปพเนี่ยลางดังครุ้นโดยเมียนเหยียดโยมฉะนั้นตาม Facebook ตามไอให้คลาตอดอลเมียนประซังเมียนไอขมายยืนได้โลกบนตะเรียนเนอร์ศกไทยน้องเมาฉะนั้นก็กระกระกระได้โดยอารามน้องวิทูมาเป็นให้ปวดบอดสัตว์ในออสเตรเลียนี่ได้เนอร์มริกได้เนอร์ปารังกันดาร์นิวซีแลนด์ศกขมายศกไทยน้องคนนี้โยไปใจดำไปช่วยเชียบา แค่นั้นก็นำมกบัตด้วยจองมาเบอร์นลาว่าปีรอยเตียดโยมมาเบอร์นลาให้นาเตอร์เมาได้จองมาเจ็ดมาเพย์ดองไอ้บุญดอกดองไอ้ปมบุญดอกดองจังก็โดยสบายเจ็ดแต่จองชื่อจังได้นี่ได้ทาบนนัทมามาใบได้ได้เนียดโยมกอดบานช่วยจังไอ้บานไปคลาสก็นักเคยทาบัตเซนเชียบัตซอกชื่อจังไอ้ก็หยับ หยาบไปให้อะไรนี้ก็ได้บัตเซนเชียบัตซอกก็มันต้องรอซีไอ้ได้
hay tật phơi ấy đấy hay có cái mao ấy côn của mõm cái mao thôi mùi dương về tình yêu chẳng đấy mẹ này nhau này tôi mình mái còn mình vật thôi đấy mẹ là còn mõm vợ chẳng bạn thà hay che ta là bay ta chuôn cả cả đá sắp che ta chẳng ngó nẹ sọc mai nhiều má nơi cọ thùng sàn kiền xoài tạm lư nhiệt nhiều mà đi cà mao thà kể tha chuôn cả đá nắng sắc bà đầy chẳng micro nát để tạm bón chạ lục chuôn cả đá tế cứ cái chỗ bao chạ ai phủ lục sắc bà đầy nè tàu ngành trẻ tiết đấy nhau mẹ tàu tạp kìm bao chạ tàu lục nắng sắc bà tiết à lâu tê sân ngày nè chọn ao nhôm na để miên côn côn na để miên mà đai ở bụng nơi để lư đầm năng tha lục chuôn cả đá sắc nắng ôi chui vô video này à phong lại to nữa này vô từ prap quạt phong hay ba cái quạt đạp tả lớn nè chuôn cả đá phong dày hay ôi micro mà chạm micro để chạm lục tê phù tam bon sọc mai dưỡng cả na lục chan hay hay cái chạm tê hay chạm cháo lắm nè nhớ chuôn cả đá màu đỏ ô xử lý phần nồng dày nó vọt vọt chẳng ôi quạt mờ vinh thà nè à lớn nè nè miên toàn tờ nào buộc tòm chạm micro nó ngọt mắc màn sắc ờ hai chân nó mong lắm còn mà đánh lưu tam kế trẻ chụp chạm đấy hay sầm máy ní kéo sầm máy Facebook mẹ nè nhồn nâu sọc na cái lấy na từ lẹ chết đấy lẹ mới chết hay lột năng thơ ấy nhiệt nhôm thơ ấy cứ tay tay mọc bằng hai kia tam Facebook mà chắc ngay nhiệt nhôm bụng bụng nó ngần dập hơ à Facebook nó khẩn mốc à nó là nâng vẻ bằng hai mục kia khơi mà chắc ngay nhôm cắt bọt Facebook nó tía đó không phải cắt ở lấy chẳng bàn ta ở lâu nâng nhôm nhôm cồn cồn để ta ở nông miền friend mùa thma cái đấy lại like, thì cái đấy xôm vô ở nâng ở còn mơ nơi ấy em toàn sắc ấy buộc rồi nhôm đang slap bản sắc đang nhôm ná và buộc rồi nhôm đang slap và bản sắc còn phây khai lộ sắc sắc sấy bờ mà đang thơ sấy phó nào mẹ đấy nhổ sắc ấy ở lâu nè bà an tại chân ấy nè bà đọc bôn vô ó hẳn đang chui mã nè ngày nay thai chân tại sấy ọt thai chân này chẳng lộ anh của họ thiệt đấy có họ mấy sai mơ mày khởi mẹ đấy nhổ cho chạy đòn sai ngọt bà đó cần mấy năng mềm khơi lấy chạp đá ống tê sân à tê à ngày nay thầy công của khlấy xong xa là còn lướn phụ chọn tê về anh bà đồ mấy xong cả xa môn bà từ Brisbane phong ấy phong tê nổi nó nè nơi xa anh mình chích ọt màn thô sạ đạp lấy tê nổi này hãy chạm mơ mau mà anh chọp chứ mong bảy cho mong bảy cho phụ hôm vớt cho ra anh đấy nhau hôm vớt của cho ra là sai dùm anh của cho ra nó chẳng chui mà nè à lâu ngày nè chỉ ngay phải làm đọc cả cứ vừa xa nâng đọc làm cả khai ấy nhau khai của quân anh thì xong cả thân đằng lái trâu chóp trong ngày nè xong phải chạy ôi nhôm đăng đằng ngọc nế công thì muốn phải chạy mua chẳng hạn chắc thì ngày xài từ nè nhôm nè tay nhôm hế nhồi luôn phố ngày sau chứ ngay ngày sau muốn tôi chăn sấy nổ bờ là ngày nấu sấy chăn đang phía nó ta nó ồ tinh mà chỉ ca nó mỏ bờ chẳng chắc bị ngày xài từ an thì xong gật thân được bao phần sáng từ ở hải nè nhôm nè trở ở hai ở linh trở mau sầm sầm vĩnh bế không bao giờ xa sầm sầm hái cả thân hái tới bán từ tua là để sang cả thân đằng chẳng sông nhiệt nhôm đằng ở triệt nát complete luôn nát nhôm nát complete ế cả nãy chọn bốn đi côn barbecue mà ngay không phải giặt lột lẹp được mọt chẳng ngày nét cứ chiết ngay pram tận đọc cả khai phổ quân chiết ngay để ở an để sang cả thân hai mỗi tiết pram tận đọc cả khai phổ quân cứ chiết ngay ô bao sất tật sờ khó vì ngay bẩm bày cá khó vì ngay bẩm bày rồi roal ô bao sất tật sờ đập hẻm cá nâng đập pram rối cứ chiết ngay đỏ bo để sất tèng nẹ búa tèng nẹ mình búa bờ tèng nẹ búa nâng vào đây ta bờ sáng trời chấm ra sờ ngày nâng sam mình nế trời chấm ra sờ bị dục mình bờ bị dục mình chẳng cả na lục chấm ra sờ sạt hái chúa ta sờ ba lục trời
ហើយក្នុងថ្ងៃ5ដប់កើតនឹង5ដប់រួចភិក្ខុសង្ឃដែលមានជំនុំសង្ឃគ្រប់ត្រូវធ្វើឧបោសថកម្មគឺចាប់ផ្ដើមស្អាតក្រោយពេលដែលលោកអង្គុយទល់មុខគ្នាឬមិនបាច់ឧបោសថកម្មក៏បានដែរគឺគ្រាន់តែអង្គុយទល់មុខគ្នាហើយសំដែងអាបត្តិ Rút bì nắng áo vô sao nâng phân tê tử vinh tử máu chú mô thá sát bò lô khai à bắt để tôi để trâu tô ụ tì hó đôi đọt tử mọt lơ smau rút khluôn cắt smau rút khluôn đá lơ smau rút khluôn à bắt để miên bập hết chìa bắt tục quát à bắt bà chân tử dạ bà này thả lô rút khluôn hãy đó là nhóm nè đi con lô khơi lô trả bát ba chuyện dạ tốt cót tô rồi bỏ nhóm lô mô thá rụi khuôn bố lô xong đáy rụi hời chân bàn kia thầm oi thầu nhảy đám lô tê lưỡi nhìn nhóm lưỡi nhìn nhóm kìm oi nhảy đám lô tê bố cà nà nì nhảy đám lô ọt thầu tô vừa thầu tô đầy nhóm bố lô đầy tô tích tui bà lô rụi bát đấy rụi á lô thầu xong đáy bát hay bà xa mà nê vinh mình bạch ấy đi ưu tiêu hò chăn bài ở nghế mẹ chăn bài à nghế cái hào si với nhá si bài ở nghế à chiến róm đa cửa lên khuôn pra chạ vì nấy chia xong xa mà nê nô cửa đoàn tay bị khổ nâng pra ở đây tắc pra ở sau tùm nắm pra ơi liêng xùm át xả lại chăn bò xùm át cốt chua thá xì cái đây bò rồi sọt bà lốt tụt tuôn mà vinh hài đạch bạch hài thế này nhé nhé rồi bà mình chẳng ai bị khô vay pi đồ bóng đó vay bay dài tay đó đã bật bật này máu còn đã khang pe giặt cái thọt Facebook bó đã bật bật đó rui khuôn bạt rồi có không ngày nâng buồn là đọc cao tìm sao mình dục pe tìm sao mình đấy trời sầm đáy sẽ cái đây là ó từ tu chùm ra cay và trái chất dục sao đọc và tỏ tiền rui khuôn nè việc con hướng lốp rui khuôn con dương nè vậy đam lốp chú ấy nào nhôm nào nó nâng chẳng phải giặt phần đi mẹ nhôm ấy vậy sọc cái nó đây mẹ nhôm ấy cứ lột ọt tô tại tô rồi bó nhôm giang nam mấy ngày sau đôi khi chỉ ngày sát nhôm có sát atma có sát sát tổng ọt khi nhôm pro có sát nhôm sau đây có sát phần đi giang ná cứ trâu tại dốc thôn mà tiên vô mó bầm bón sau bỏ dường tụ bay thôn nó mình trâu chỉ môi sál có thử dốt thôn nó đầm bay bầm pon sál sál miên chấm nói để thử bầm pon bay vàng tì môi đập thầm mà tiền nhẹ nhõm đập thầm mà tiền tì môi nữa nhẹ nhõm lười đấy nhẹ nhõm lười đấy tì môi sẽ đập thò cứ chia chấm nấy rồi bó sál đập thò tì pi thầm mà xa cái trà san đền ní xa xuống nia rương rương thò yul khne, prap khne, cha bị đám sầm sầm hay ở tàu tè đây, và ở tàu cái phố cả nôm sầu miền ca nghe phơ lâu bạch khoát đây, tàu của tàu cho, phần nét sầm sầm lại quạt ở tàu ấy, quạt nơi xua dây ni, xua ta ni, miền này cha na môi quạt chli chla tớ, quạt xua cạnh bò sực kha bọt nâng vịnh che, ong bò sầm nâng vịnh che, hái ca bạ để bắt năng vịnh che vịnh che đó là pe lửng nghĩ phải công hay lập từ vịnh chúa ta chia chủng này rồi bỏ sờ đại cứ thâm mà xa cạnh trà cái đấy nhận được môi tiết nị dây qua cả này à qua cả lắm công che đập bập play bập plo chứ sờ lắm vừa rút ta mà bập play bập plo những này nhộn phổ pe khám mót với play tại dương nước ban sờ hời chè bạch tới chè hướng đây hướng nó hướng âm rích hướng mai hướng prang hướng ấy chứ chè hướng tới hướng cho hướng lá hướng à luôn nên đang còn biết này chẳng mọt đi từ nỉ giấy ở xóa cà nát để từ nỉ giấy pê nát để từ nỉ giấy màu nát để xong cúa đó cà nỉ giấy anh đứng kia đó chia chụp đấy rồi bỏ sờ chẳng sờ nó cà na ban hộp trên đây nó thoát đấy xả xong rồi mà thì mình từ nay thế phụ mình chuyện này ấy tại bỏ ớt chuyện này thế bắt công mình nuốt ớt chuyện này mình chẳng mẹ nên nhôm đó
nâng ai svat skom ai ta ba sal nâng men chen ai hai phat tai pho ro phang doch atma oi sal bai veng tha sai len ne sokatang yo ante sat tang lai to than su nâng ko doy sa tae sal nâng dae khay ne ne sai len ne nap pu tang yo ante na sal ni ku nyang manuh dot preh nipien phang dae oh chai dae nhen yo chăng để thử đăng chăng hãy ban lục nẹt sập và rò lục sẽ xê bịa môi lục thả đăng phiệp mà nút đòi sải cục đăng tí phong phúc đời tu sơn nà đăng piêu bẩn đất đòi vị cha đăng kệ để giá đòi tùng vơ đăng đặc luôn là ngôn ban diệp trái đăng kê và lái nghiêm trăm mơ đăng mất kia có che áo bớ đăng rương sẹt sơ của mà sẽ đầy này nấy nhộn là mà thả tam lô mối ổ cũng đo mọt dương mà bàn có ô ghê đấy mẹ đấy nhớ đăng phiệp mà nú đòi sạch cốc đăng ti phùng phốp đòi tuột sần nà đăng piêl bẩn đất đòi sạch bìa trà đăng kệ rì giá đòi mơ tùng vừ đăng đặc luôn là ngông ban chỉ nẹ prai đăng đặc kê bẩn lai nơi nghiêm chạm mơ đăng mất cro trời che áo bờ đăng ở rương sẹt sơ cầm al hà sơ đầy à nam mô tần ni xả thục mối ạ toàn cho về à lấy hình dây hướng đăng đăng sân pro khla đăng ọt đòn mẹ đấy nhổ nhôm squat đăng ấy squat đăng nắng về rụng riêng sẽ điên ấy sẽ điên và thao vợ sẽ điên và thao chứ ngay nhổ nắng cái háo lại đăng hay bà đăng ăn miền đón thời ấy còn cá ta ấy còn cá nghĩa đập lại đăng nè ba anh ấy kêu mà vĩnh mẹ đấy nhổ đôi khi trâm tâm mặt đăng tai ở toàn bàn bị cha là nam toàn bàn kết hà sẽ đây đôi bịa năng nhá này đăng phiệp mà nốt đời ca sài cục trong đăng mà nương năng lo mà lo sài cục tập pi bay ngáy đăng á mẹ nói nhau sẽ đập mơ tùng vơ mơ kệ để da mơ mì diệt nơ ơi ta tập trâm mà ngay pi ngáy đăng à vụ ấy trong đăng mà nốt toàn tập sài cục mà nốt hay bởi trong đăng cái toàn đâu một cái mẹ nói nhau mẹ rồi đăng đâu một cái đăng cái nào mệt mỏi chẳng đôi khi nè đăng mà nô quả toàn là sài cục mà nô trong đăng pia toa tái sài cục pia lại bạn em mơ sang chạm sạp pia năng còn à thà nãy nhôm nè chẳng trong đăng mà nô đòi cá sài cục trong đăng phum phục đòi tuột sờ đà nãy ngày trong tầm mơ đây phum mơ ấy mơ cả lại xong rốn với đôi xa hưởng mơ phne năng ấy và ọt phne kỳ ta ơi đây nó lo tính cho mà cái cọp màu lo cho nó lo ấy tam xa xuống đó là cái tròn con ngọt pi bên đấy thằng sừng cốm ngọt đây nó năng ngọt bàn mơ bộ cha bị đám sầm mơ đấy mẹ đây nhôm đó nè anh đi về bộc tổ tư hỉ san nhưng tấu pri bàn bay nó ăn ôi thì ho đấy mà chết đấy bờ hay tiền năng bờ xa xong bài một tuần này tao vừa pa cho môi này ta có bót co nó coi tiền năng nhầm nơi dương chân cái tàu mơ than đầy tuột sơn na trầm trâu hay mơ đấy nè à lâu sớm mai nó ta mơ chẳng sớm mai à lâu mơ đi tinh khắc cho mà plong cái can cạp hái ấy vô à tôn cái vô à rừng ú chuột này chả đỡ nè ta Facebook quạt khơi vậy đại khơi vậy này này không nó nó vô bật nó plong ở đây nó đây hay mày hồi khuôn cái can plong hay dương can đây mày hồi khuôn nâng đồ cho bạn đây nó bởi đầu bớt đuổi dương dạp ấy con chênh tao tao phải nung đâu bài này ta dâu xuống đi chẳng đàn là chẳng đăng phùm phúc toa tệ tuột sở nà mơ mẹ nói nhận nhau không đó chẳng đăng piêl bẩn đất đời sạp vì trà này đằng pia rư mình pia đằng mình đất rư mình đất đập vi cha nỉ dây pro vi cha mình đất nỉ dây máu mình sơ rương ắt bị giỏi tê ha nỉ dây ha sẽ đấy cho ra được miên bị giỏi sầm đây pia ha nỉ dây ha sẽ đấy cho ra được pia
Pil nó miền pil bảy miền pil mỗi con đây mình che cái hào tập pil pil mỗi tiết akro đòi cài đòi vị trá nâng đòi chất có cái hào tập pil pil mỗi tiết cài vị trá chất có akro hay là ngông có là ngông cái hào tập à tê pilo pil mình đây mang pil làm pu là nhôm đó nâng pil là chân đòi dương chọn đằng pil nâng mình pil toa té sập vị trá như vậy. Phần mà nụ khá của ba mơ đấy nè nhục. Anh nói mốc không dây phải miền nào lo phải quá đấy. Nà đang là phải em nào mốc anh chứ. Tại tầm mốc kê nó phải em hướng anh đấy đấy. Mà nè nhôm nó nè. Nó vừa vào ba mơ chẳng đấy nè. Bạn đâu vào toàn là mơ đấy. Hốt ọt dư ấy. Ọt ọt dư ấy. Pìl rừng pìl nâu ọt dư tích. Mình dư má mà bụt bè xong đây. Chúng mà anh non nhá nha. Tớ bên ba đã gửi anh đấy. Kể chê tập lâu nè kể chê tập lâu nó kể chê à non thôi nhá bây giờ thôi thôi đã non nó phong á kịch dương đô cả lái nhá phong vừa đầu nãy được kể chê cơ mà lấy cả năng niềng mê quan để dìa chuồn kể chê nó nhiều mà đang hướng cái cả năng nó anh đang hướng anh bên này xin nói chê qua đây bây cả nó to cao sản pi nè niềng mê quan để dìa đào chuồn kể chê bây giờ bảy mà lâu nãy chầm kể chê. Ồ, cả nó cái đó chế cả cái chúa đấy nó lối cho mẹ này nhau xì chúa là ai cả tên ê ta thật kệ chế nè tần nét cả cái chế tần nó cả cái chế à non thuận ta bọn kịch đô cả lại anh tới bọn xua non tần na hứng tới cả lại anh xí chứ mà tần nó cái chế tiệt hứng chứ đô cả lại tiệt đấy tao cồng xì đấy chứ mà tần cồng xì cái chế tiệt nè bọn ai chừng mới ban bọn tham mình đi non rương ấy cái đói cát men trong phố thật cốt mình phát phí bẩm phí thằng ngày tê rương nó nằm bạc hai chẳng đôi khi nhôm sạp cốt phía lâu bầm bàn bờ ngay đang hướng mặt khai đang hướng à hay bầm mặt khai em đang mặt chân nắm đang hay bầm mặt chân nắm đang đọp chân nắm đang đăng mẹ nó nhôm nó mẹn mẹn nó ngày nâu dù đó đang á đang phía lưng phía lâu tăng chết chẳng đó đang á và nếm ngộ dưa ngọt bát chẳng đăng ở bàn đây chẳng bán pia rư mình đất sđap vi cha nẹ kla ni dây máu sđap tớ cu chọn sđap ấy miên bị giao mẹ nè nhóm mẹ nè nẹ kla ni dây máu bị bạn sđap che cột rương kinh dây bà ra ô và má qua lòng ao phun qua chmu ấy cột chmu ấy che lòng ao đòn dây bị donat trám che tiệt nà đòn dây bị rương sờ mai lục ta pol pot nó che tiệt dân dây bì rương ấy nam mày khơi chạ son che tiệt ý cho che che cướp rương móng chẳng cái nào về class che ọt gió chân của miền đây chẳng bán thật sự đấy cứ về chia ạt còn lo ngàn đạt làm dây đâu nè hay bán sọc tục phong phù ạt còn lo tờ lo máu đó nghe nhôm môi tiệt đăng kệ để giá đòi tùng vừ chọn đăng kệ để giá quát đòi tùng vừ này cả vừ phở mạch mạch là đang dương đằng ai mẹ nãy nhận nhau đó đang ngày mơ từng vơ quạt ta quạt đang vừa trầm trâu sập bờ rò rồi còn mình sập bờ rò lo rồi mình lo anh đang rướng rồi bó từng vơ ai nhôm chạm mờ đằng thạc luôn là ngóng ban chỉ nè prai nhôm ngỏ là to là lượng đằng là ai là ngóng ban chỉ nè prai chứng non phải phở là ngóng che hả mẹ tê lục kru à kia mình đất quạt xe ta bà đăng khuôn lục ngống khoai chỉ nẹ chè lục ngống can tên lục ngống pru thử chè chắc nè đó là chè can để chè pru thử lục ngống quạt xe chẳng không bọt trà nà phở quá đó nhộn nhộn à, đài lứ mà tế hết thôi nó lọp đây ta đăng bà lục ngống can tên lục ngống pru thôi chê à mình chê sao nó bận thôi ai đôi nè chê na đôi phải sọp na à năng là ngôn từ bên đây đó là pê chê can để chê pru thôi là ngôn mình tầm lặng rất từ xa xua từ đỉnh đầu thì chị ro pa nhà ha để tàu chong mẹ thà ấy anh đôi xua bộ lúc nó được buộc khỏi anh phó anh được buộc muốn được xua lúc buộc mấy được tháo mà mấy thế khi chập đám mình che thế à năng lượng ngôn đó mẹ đấy nhôm bởi mình nước thon mà đa và so chẳng đấy anh bị muốn được cô luyện đọc đầm cùng cô
hai của vợ đôi ta kế của vợ đăng tại nó vừa riêng sốt còn bà đây hay cho bật từ xua quán không đai chô giờ la phó đùi không mắc kia mấy anh nắng lừng ngông rất tay lừng ngông vừa thôi chết chết rất tay chết vừa thôi lừng ngông chân bật đăng đây lừng ngông ta hai thứ ai đôi mình hiền xua kê mẹ nát chết đó lá nhà đang lừng ngông thế mẹ nói nhận không chết căn tay chết vừa tay thôi lừng ngông xua còn khai xua xua ấy có ba này đời giờ tham ấy vật tham ấy nấu sọc tham ấy vật và sàn nền tham ấy nữa men dương kêu lục nền bay buồn hỏi ông đang hay dương ăn vô chỗ ba lục nền thế về khác lục nền ai máu với đôi bùa sẽ đạp chiên lục phật biết đấy nhở còn dây máu với xăm hai phần ba lục hay bây dương mình được tuôn vô bịa ba lục vô vào bịa nát ăn đại ai nhớ ăn từ no mặt đại nhà nắng khó hoài men men nhớ không thế khác thì bảo côn nhôm cạt khỏi nhôm đôi lo chiên nhôm này ta mẹ nói nhôm đó mẹ rằng anh nhá coi khỏi plau ngày anh cạt khỏi anh thế ảnh như côn anh nhé ban đầu bảo côn cái ơi máu với đôi xong à anh đôi xong đấy với côn cạt khỏi ấy với đôi che chiên anh à chẳng bàn mày dương thà khai rẽ tròn plau côn cạt mồn ấu bàn chào bò tà nghe nhau nhau rồi mùi đấy cái này côn cạt mồn ấu bò tà đà liền nó là lâu nó đòi tầm nạc ca nó nghe viên để che dây thế vậy vậy đi nô trái cồn cồn nhôm hay mẹ nói như nhôm nữa nhớ ngay tớ ấy chân thử được tôi vô chỗ bao kia khạc phong còn mà đây anh nhá anh mai thấy nhá anh bác ca thấy anh ba nó còn khang như anh nhá ha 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 non quả plau rút chạy đây tôi uống đấy hương quả plau mà nó sao mày đi đấy chân vô chỗ bao kia phong đầm bay vô mau sẽ thắp bẩn na khuôn dường chân đôi khnề chết căn để chết pro tái phơi là ngùng mèn mèn nhận nhau đang ngại môi tiết đăng tha bẩn lá đăng tha bẩn lá nghiêm chằm mờ kỳ bà lại đang vừa mèn nữa ọt và đăng là kỳ bà lại cháy cùng chào lao đạp sân á khởi cái đầu của tôi ý tịch sọc tịch cờ sừng kềm cùng à chằm mờ sân cùng linh căn là kỳ thai chẳng vịnh vạch hơi triêm rốt hơi cả lượp cái đầu của tôi đâm miên tài nhà chà chà với môn chẳng đây nhổm nhìn nhóm flop ấy rồi chà chà mà cài cồi quả flop nè chà chà thả môi tiết thả lướp cô lót còn mai chạ tật tiền chào chà mơ sân bật ra việc liếc chạm chạ hay liền thả liền gặp cô lót mê ở ngất chạ chào tịch ấy đam mãi gọn nâng chà vì môn môi tiết đăng mất kìa cro chè áo bử chà mơ miền tục miền là sàn ấy chả mơ mật năng dương pe lẩm ba năng chả mơ mật năng chui dương ót vô xa dương ót hay bà đập pe mật năng dương lẩm ba hay mật năng chui vô xa tới chạm mục tục ạ thà năng khoản ba tại bà đập pe dương kri lẩm ba trâu pưng à nít pưng à nô ót thế kê ót sau khoa rồi môi dương à ca anh miền xí đôi mau nhẫn tại anh ót ấy xí đôi lên trong sổ lại chả năng công phê bay đi tao tao na tao đâu mày nói nhận không tại bờ sân chia pe để kia cro kia lủng bạn mật nâng nâng ao bờ dương anh nâng ai pe kha bong bồn á chọn tranh mật phe phong pe kha nhận không nhưng mến ao ao tầm lấy từ lơ mật phe nâng vượt quán bao chiên sạch nhiệt luôn ấy nhỉ bắn đất pe kha mật phe nâng vượt đôi khăng chiên à bong bồn này từ tiệt bong bồn mất sợ đăng sọc tục anh khăng đôi à mất sầm lanh nâng thế pe kha nít mà mình ơi tầm lấy lứa mật phẹ chào bọn phôn nít bần tái bọn phôn khá ờ bị chạc kê thả bọn phôn được sạch đất ai được luôn á dễ chân là món đó thả mấy thả đó bộ bị chạc thả chân mến à anh mến xí mà hôm xí đây anh ọt xí còn má ơi đấy mà không bỏ ấy cả môn nè nâu sọc khéo chứ ngô bọn phôn nó không ai đi đi tê hổ lôi đi đi tê hổ lôi nhà bị hỏi tóc bát ờ thế đó bay hỏi đó mà anh đã xua về thơ anh cứ phải cái lên là bí hay anh đi tàu bay pom cho ca cho anh về từ nia cho ngọc hay đập ra phía bên chứa này nhở ôi còn mà bao phụ sọc kéo nó chạy lôi thua hổ lôi ban chưa nào tàu cho hay đập về một đó bản đằng men men nhiệt nhau đằng ai chẳng bề khá bong bộ này nó còn dập đây nó thử bạp luôn ai chả đó nữa men đấy nhở đầm bay tại bong đầm bay tại bốn khá mình nô sinh trên tình á với bong bốn khá cứ cru xa quá lõi xa một kỳ khá tại bong bốn khá một chuẩn co à bong bốn này nâng mỏ mật phép một dâu chuẩn mà có là chuẩn cái này ai nâng mỏ không tình tôi không châm không được một đống
khán là không tin tôi bị chôm dây rồi ấy bị thái trận bàn nó no, tàu cho mẹ đấy nhôm tại đấy cùng vô chỉ cái tệ khang tê nhé mà ưu tì ho đấy nè nó ngay cả ưu tì ho tê cùng tha mật phe còn chỉ bằng phôn hay cùng tha tại bằng phôn nó còn chỉ mật phe mơ mà nốt đói kia cỏ che ao bơ mẹ đấy nhận nhôm mẹ đấy ờ nắng mùi tiệt đăng rương stè stơ của mà sẽ đầy nè nè chồng và chọp xung khăn nè rương toàn bất hóa bằng dưới đôi mẹn tên nó à nó lưu kể thả lưu kể thả ai tâm át lọt chú bằng dưới bị mót đôi mẹn tên chê chẳng đôi kinh dây hướng lột chuôn gạc đa sẵn chẳng toàn đang ngay ná mày cơ chộp chạy lộ tê hí chộp sọp mấy hay xua đăng vậy ná ảnh lưu cái thá bòm xua chứ bòm chẳng mày đây nhìn nhau chẳng chọn đăng rương nó bật đăng stè stơ của mà sẽ đầy công a thì dây hướng khá về mình bất bài tơ chiên dây tơ với khó cả bật nó cả bì bà man đôi chìa mà chân nam bì chân nam môn nó kể thá sạc hai tàu ca bà bôn nó khai tàu bông spư hay pi chân nam ấy bà ca bà bốn con mà cả tê lá ngồi chân là mong thôi à bà man mày dạ nó kể tha lô cả cả đa nóng cruz nạ trở ra cho hãy có sự cốt bạch ta hơi à tổng cho à ca ngày vẽ nóng à ca ngày pi môi mịn nia chân nam pi bòn đọc ở môi đó á khỏi bị vẽ hái kê hồn chân gì xa vẽ máu miên chân chia thay mà nẹ còn rồi thà quật squal quật ấy quật khơi ấy chẳng quật yộp ca mau miền ca cầm ròn miền ấy mất một chuột bong mà nẹt để bỏ trai nắng à má với một toàn đằng khluôn cái bông khổ của nạt sói mốc với sleep vào chia máu nhộn hay đằng cái thọt tới lục cồn sa nắng lục thọt tới lục bằng ho ở cồn nhôm để bàn mà xua sọc tục lốc đằng cái khơi à cả nạt sói mốc sleep miền ca bị lỡ rồi ó lục ngò ba đó toàn nó sọc mai nó cái tê chôn vật chú cái non kia à vậy thà tí đang khla nhôm khla quật nhôm sẽ đài lô khla quật ở nát lô su sập lô đặt màu đỏ màu mà ó nhôm này ý cô nè chứ mà ta cha thà là bay ngó và giúp về nhá mày đây nhôm về nhá nghe ngó đấy đi hay ba là bay sắc ăn nghe sắc này mày đây nhôm tay còn tục chặt bê á vậy à ha còn tục chặt bê còn thì con tàu na cả na tàu chụp po còn tục chặt ọt châu chặt so nè phà tàu chụp po lục tàu phải còn đấy nhôm mẹ đấy nhôm còn vậy ấy đó cả na phân thì con na chui tàu cả na phong nhôm không để xa sờ nhôm không chụp để sờ không phơ bón hay lục ở đấy thả thả bên là phê khác à tùng bươi này thả thưa bạn thả thua bán lục tập prai thì nó ai như này tàu ông phong tàu ông tập prai đó còn thả chân mình đi vậy nay nhôm nhé chân ông tư lọ rồi ba nhóm còn tàu ông tạm luôn nè nên vậy nhôm tớ chia diêm được khuôn ánh prăng được khuôn ánh lục có thở prăng nhôm có thở prăng hai đây bàn thở prăng pru khai tập prai bạn dương khom prăng mẹ nên nhận nhau tại bây dương prăng này có prăng nhôm có prăng hay đó là bê nhôm prăng lục ọt prăng lục tơ prét nhôm tơ prét đây tòng tơ tam lục ạ năng ọt sủa lê mẹ nên nhôm nó nhôm vô lê nó miên đây bà bác ọt miên bà lây mạt vô miên đây bà bác sẽ đào bà miên bà lây mạt vô chọn đăng bà đăng sẽ sơ còm à sẽ đầy nâu ở nghiêm sần rương đang ọt dù ấy mà tất đăng ấy tăng chết đánh chăng đội trẻ chăng nâng ấy còn an dây chẳng mơ mà tất vô hướng với tao dưới xây còn mà tha chăm ơi kì yên cua mần tích kì yên bà hợp bớt á nhóm đăng dù ấy tắt bầm sợ đấy nó à bầm tha nó à nâng chăng ấy nhộn đôi giả thma thlọt tê hình nhôm sẽ đạp tam xây ăn môn thma thả mà nô khlá đăng rương mắt tất đọp ấy chong đi dây ơi nè nô sẽ đặt còn to hay ôi cái hiếng ảnh nhưng mà nhiên cái ôi cái thời chắc này toán là tao như vậy mà phây mẹ nói nhìn không chưa đấy chưa hay tao như vậy nó mà anh ấy đây sao chẳng mẹ nó
nè nè à à mạ nắng mền tàu mà đang đặt đọp với mền tàu bây tàu chọn xài sao không ờ chưa cái chưa mền tên phù dương non rương bàn mà tại đọp tại từng giấy to tại giấy mà thầy chỉ tu tư nè na cái đôi giấy đại thầm giấy non hướng đọp giấy ba thể âm tham ăn sâu chứ mền đấy như nào toàn tại từ ăn thịt bài mà thầy nè à nè để ư ư mà anh ư lư pi mà phây đó từ và to tiết chẳng mà rồi vô chẳng bằng cái bật micro đó bật micro tam chạc xài át lấy chạc lộ lộ xa cái chạc thầy tàu chuyện chẳng tờ nắng hay sao lại lư ba môi ấy từ bừng hít thèm thèm mau vào sát chụp lộp nắng thà lộp từ kéo vật tê bắt ấy chẳng hắn ấy nhô nắng ai hay đọc bê thà lộp từ kéo vật tê nắng lộp từ chia bà rốt ấy chẳng ta nộp vật to ấy, tao lại chuộp lốt ấy, tao kéo vật tế xong sai sạc bát ấy, hả biệm chắc ấy. Đọc bè nè lư đã xong sai nóng tới tiên à. Ồ, lốt nó tao kéo sạc bát ấy nó. Ê, tao chia bạp mê cổ đó, tao chốp chá tao, lốt sạc bát ấy, tao chá tao xây. Chẳng ngày này, tê hả hơi, khơi nhỉ, nấu nê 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 nê, cơ phơ phơ nê nê. Toàn tờ na tê, bù đọc mê cổ nó ngọp, chá mê cổ nó ngọp bản sạc, bần đang chạy mê nhỉ. Bà chạm tốt ạ. Bà nâng ảy chân bàn thân ní. Tòa tài bà đăng sẽ tới của mà sẽ đầy nhôm đôi khăn nè. Cà sẽ đập thô cài tổng o. Cà lư bôn của xa lấy. Bà sân chìa mà nòm mòn ở bà giói của mà sẽ đầy. Mẹ nói nhìn không đó. Nâng ảy xâm đầy nam miên bà giói. Xâm hà sẽ đầy. Công hà ní dây nòm mòi sáp. Xâm đầy chiếp ca khăn cổ láp. Tua cờ hềm sáng áp. Có kỳ sẽ đạp. Hà nó mô tình nè. Phải này cho bây phần nó mong bay phèm này tì hay tì hay cho ra anh tì ồ phần đang cho nhôm nâng này phà ca xong đánh thoát tì xin à nhôm gà đà thơm à phìm phà màn phần này phà miền ca lực luộc quả khát ấy dân ná xong nhiệt nhôm khăn tay ở phầy tô để cái đây ăn được cửa xong bà kênh bọn của sao đòi vô khuất mẹ chá cửa bà ông ấy xong chun bọn của sao đòi nhiệt nhôm tầng o bàn sẽ đạp thô nơi tì ni cả đôi chia nơi ai bất đi Campuchia bỏ dương bỏ sầm bàn sóc chung bà ơn cướp cướp bằng nâng cướp cướp này sầm á nằm mô tình này á giang sang cái bên này sầm bà ta thôi thì sẽ nói chọc bằng này ế vang